Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la dorade s lxeḍra. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartager mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kenwi. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ha-t-an akken i tettwalim, xedmeɣ-d lḥut-agi i d-nniɣ s lxeḍra. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ha-t-ay dagini, ṭṭfeɣ, sqecreɣ lbaṭaṭa, ssardiɣ-tt, gezmeɣ-tt akkagini d timdewwert. Rniɣ-as lmelḥ, ifelfel aberkan, dagi ciṭiṭuḥ n lkemmun, ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, paprika, zzit tzemmurt. Rniɣ-as ticcert, l'ail, paprika, poivre noir, du sel, l'huile d'olive. Voilà, dagi ad ɛeddiɣ ad serseɣ akk lbaṭaṭa-nni akk d tamezwarut i lplaṭu-yagi. Dagi ad s-rnuɣ lebṣel, gezmeɣ-t akkagini diɣen s teɣzi, s timdewwert, semḥut-iyi. Ha-t-ay. Nekkini xedmeɣ snat tbeṣlin, dagi rniɣ yiwet tfelfelt, rniɣ-as snat ṭumaṭicin, gezmeɣ-tent diɣen akken d timdewwrin. Ha-t-ay, lebṣel-nni ad yefsi, ṭumaṭic-nni ad tefsi, d nettat ara ɣ-id-ifken la sauce. Dagi ɛeddiɣ rniɣ-as-id ciṭuḥ le thym akked d zzit. Ha-t-ay. Dagi ad ɛeddiɣ akk ad dehneɣ akk akkagi s la dorade-agi-nni. Ad s-terremt akk ar daxel, ad tt-tellimt akka, ad tcelḥemt akkagi, ad terremt akk anda akka ad tcelḥeɣ bac ad ikecmen akk les épices-nni ar daxel. Dagi rniɣ ciṭuḥ n waman i usaladi-nni, ha-t-ay ad s-smireɣ akkagini sufella lxeḍra-yagi bac ad tekcem akk les épices-nni. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés. Dagi ad s-rnuɣ lqareṣ, bien sûr, neɣ ma tesɛam akkenni le thym, zɛiṭra, rnut-as akkenni ad t-id-parfumiɣ. Rriɣ-as le papier-agi-nni de cuisson, ad s-ternumt le papier aluminium, ad s-terremt ar lfur, alamma twalamt yewwa kullec, yewwa, ad t-id-tekksemt. Ha-t-an anda d-yeffeɣ lepla-nneɣ ack-it, yeffeɣ-d d aẓidan, simple, s lxeḍra. Ssarameɣ nniɣ-d la recette ad tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo. S tezmert-nwen.